Y kedando riba noticianan di Cuerpo Policial, polis a detene otro sospechoso di ladronicia di auto. For di basta tempo caba polis tin un grupo di recherche specialisa riba e investigacion di e delito di joyriding, hortamento di auto y pieza. Lamentablemente ta notando un desaroyo preocupante, e edad di sospechosonan ta sigui baha den e casonan di ladronicia di auto. E siman aki a habri cu un otro detencion den e persona di e hoben NJA Bito, di apenas 17 aña di edad. Ta sospecha cu e ta envolvi den un caso grandi di ladronicia di auto den e aña 2013. No por descarta cu lo tin mas detencion den e caso aki. Mester agrega si cu comunidad tambe por duna un man den baha e fenomeno negativo aki. Sin ta consciente, hopi automobilista ta hiba nan auto drecha na mecaniconan bou di palo. Nan ta cobra barata, pero hopi biaha ta netamente esakinan ta esunnan cu ta cumpra e pieza horta pa drecha bo auto cune, hincando bo persona den problema cu husticia. Ta pidi comunidad pa ta mas atento pa evita cu e industria nobo di piezanan mas barata pa garashinan clandestino di auto sigui crece.